head ni tum mai long je than pon ke la hello APSL sia song tum ke claim ke dam hala bang to ka chepat du ammo je thek kon long bom lo la pen la phai ta nang bat kon bom lo la pen la ke bat ti ke bang ke la ke hai jiang thek lo la si kar biang long rat dera pan sa me chuning ri ke la hello ining ki biji alam e thenat ta daga belang ha suri hinira ke sir ke baning kan pen chelang dam lo pulotang te aning kan wang si no aphai nang ke bat la pen pining aning kanan bang ke dak Pomosti sirkeba bangke litum cepa hai ponlong lo. Lapen hala un ide radim sta me aki ong pen kali kunani harop hopen kunani suri sipen sikio ni lafong siang deng kio ni chok lo. Lasi ni litum ninge teklong bangke non lat kunana radim aki un chot hadak litum puthot jiwi dam tulong lo. Lapen hadak kana phai ke bada je teklong lo. Lasi non amat jong si charju pulotang te litum Homosti grip ho so se ademan bang ke hajia ang thek bang thek longat lo si non aso dak ni tumong apor la si non lan so se adim ka chi phai thuji phan bang ni tumang thek bang ke non paklang pon chu la si karbiang long arara phan ni tum hin pen tame kachuru kang tung la hello ko an ni la song bong ko an ni ki duk ki sung ka chak nang tame chak der lo arvia ni char sirap der lo la si non ke athi ke chelong ko por ke jer su lo chong hong chi paning ding bot i pen la non ang rup un et non ala e chak let lo pola chong hong chi paning ding bot ina mu ang deng un det pen ile tum reng dok reng ni ile tum dolong begji la so ning the pen ile tum e ke so song nong do thip lo nang kusi eli rar phantuning ri lo la pen hala la bang so song nong nang chara dun delang abang pula pen abang fi tum han non mat ning ki oi polam mang kali sita phere mi po ba athima la bang so song phan ja kong pipi pulotang te non pinia ni karbiang long alu che thek long lo yo hanang ke ching ma tani tum ning ji bom lo jong si tum che pang tang ti dak he yang bong tum jong si che pang tang ti pulotang te mo ani si karbia tu ma si da karbiang long alu ma si areng soji pu ni tum ha song nang ke ching be ning ji lo pini ke le tum han no pak penang thu ak kunat ni phan ga pu theng ak e hem cha tai long ma dak phelang pi long ma dak jeng kha long ma la solam kumani ma thaun ma kumasi ke chok ma kumasi ke chok chima po lam bang kali lang ke cheng sing ma thanang mangi ko som sin ang ke theng hai ma po ba ni tu ma thanang la chok che det pusa ching vai nang insai nei po lam silang tu ma thanai josi ko bine chok che chot du ko sita tan nona bang ke chok che ga phia lam lo nona bang ke preng ke hang dun pu preng ke hang dun ate rom sang ho phan ta pini bang ke no pak ten a fu long chor hai la karbiang long arlo pulutang de karbiang long penang tan kopi si itu mana dulu la sila so akisung pen kacipe jok je phan ke apor ke du ilu pa posin ni likhiri ni pu jipu la si episode sia song long nang cara dun delang atum sistem me mat hapar sik pen la bang so song phan batai si ka por pi senang ho bat nilitum bothat lang sol esin ngai tong lo central committee pen dai litum long antong pi spokesman lang ta tong dum lo ase ansu se ngon ke bang jilang tame itu mesen pen APSLC pan kapahai pan si itu pini cethan pon la pen socheng constituency ke lake non ke bang jilang tame hai pon vekji bosin itu ning ke pon bill court UCC lake congress tum sia bill ke introduce lake ning kan 35 years bang aprang pen lo ta introduce congress itu la pen a bill ka pasi punon ke chon ker bang ke lake non do bom BJP atum lo kupi podo lake claim bang tu athema RSS atum ke mang ke India ke Hindu Rashtra det sika pinchong ji la RSS to makimang jok BJP atum kroidun nang ko BJP anung karjab dun ke la ke RSS tum karjab dun ma tidi asila karjab dun jok si RSS tum 100 years mission 2025 lon tang te RSS atum 100 years a years mission la tum ke pleng lo 100 years ke pleng lo formation of the RSS organization asila so 100 years a mission ma ke haro siang bong bangke Hindu Rashtra pinchong unvek nang po besar tu mang sita ke damtang MP election bangke isia failure lo 400 par bu bangke only 250 vet long shot 250 vet long shot jok BJP itu majority ka vedar la si UCC bangke na anda papas ne det sita la song bong pen Kapreka state Gujarat pen chenglo Kapreka state ke bang UCC state pen semar bang klembom la si Himanta Biswa Sarma ta pulo Assam will be the third state to implement UCC polang Niger la si UCC amat ke nanglu dun det lo athema ke itu 6 schedule area 6 schedule lo ngomang ke la central ek puno state ek puno direct ke nanglu dun e porsi la CAA ta itu block on check lo
UCC the non-block check lo. Sita kache plan tu bangke state government cabinet lo bang papas sudah the Assam Healing and Evil Practices Act, Prevention of Evil Practices Act 2024 bang papas lo. In fact, Governor ta bang SN pidum chuet lo. Governor ta bang chedon nun lo. Oman tu pen lo 15 March 2024 pen bangke chedon nun lo. Lasi lake UCC alar si lake campaign pansi bang papas lo. Sila so ron bangke nitum chedon dunde APSLC pen bangke ke damtang ningkan ke thom name nitum oppose bom lo lape non ke bangji lang name nil tum yang si MLA MP council yang si ini lo tangte nil tum ke tok pen government aja kong pen nitum oppose vek ko lake pache withdraw tunang ji pa mane pa scrap tunang bas nitum bom